Khrih a dawtmi nulepa u le nau hna, Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Pathian thluachuahnak nan cungah zungzal hmun ko seh. Tutan caan ah Bawipa dawtnak thawngin hika hmun in Pathian dawtnak thawngṭha bia hmunkhat te ah i hrawmṭi kho dingin caan ṭha caan sunglawi a kan pe i lam a kan hmuhsaktu kan bia kan Pathian a min ka thangṭhat i hmunkip ka kip in thawngṭha bia a rak ngai i hika hmun ah thawngṭha bia thazaang lak kho dingin caan ṭha a pemi hna fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe hna sehlaw lam in hruai ko hna seh ti kha hika hmun ah hmasa bik ah hun chim ka duh. Tuzaan caan hi mino program in Bible cawnnak kan tuah tawnmi biakinn ah pumhnak a ṭhat hlan chung vialte kha online in kan i pumhnak a zarh sarihnak a si. Zarh sarih chungah kan cawnmi cu intuarnak le zumtu nun timi kha dotkhat nu dotkhat tete in kan kal i atuzaan hi a dot sarihnak intuarnak le zumtu nun timi hmunkhat te ah thazaang lak ṭi dingin le Pathian bia i ruah ṭi dingin timhtuah a si. Tuan caan ah kan zapi te thazaang lak ṭi dingah tlangtar in thim kan duhmi cu a ṭha deuhmi Bawipa khuakhannak timi kha Jeremiah a ngan 29 a hme 11 in a hme 11 in 14 cudin cun Isaiah a ngan 55 a hme 6 in 9 a sining chungin khan a ṭha deuhmi Bawipa khuakhannak kan caah zeidah a si ti kha hmunkhat te ah thazaang kan la ṭi hna lai, kan i ruah ṭi hna lai ti kha hika hmun hun sawm kan duhmi hna a si. Hmasa bik ah thla kan cam ta hmasa lai. Misual cungah dawtnak ngei in lam a kan hruai vel ngeitu Pathian, na dawtnak, na velngeihnak hi kan caah zeitluk in dah a thuk i zeitluk in dah a kauh ti cu maw Pathian kan nunnak, kan sining dihlak zongin tuaktan in hmuh khawh lomi a si. Kan sual ning bangin si loin kan sual kan palhnak vialte a kan ngaithiam dih i nichuah le nitlak aa hlat bantukin kan sual kan palhnak vialte a kan ṭhialpiak dih i Pathian hmai ah zumh awk tlak in Pathian nangmah kan nunnak hi kan nun ṭhan khawh nakhnga ding chung zongah kan nun a kan thianhlimtu hnangamnak a kan pe lunglawmhnak a kan pe i ṭhawnnak a kan petu Pathian na dawtnak cungah lawmhnak bia kan chim i Bawipa na min kan in thangṭhat. Tuzaan caan zongah hin hika hmun ah Bawipa na hmaika kun in na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Kan nunnak, kan tonmi harnak, lungkuainak, lungretheih vansannak le hi vawlei nih a chuahpimi thilrit zeizong vialte hna hi Pathian kan tei khawh nakhnga ding caah ṭhawnnak kan pe hram ko ti na sinah thla kan cam. Nangmah he nai tein nung in nangmah duhnak chungah a nung thiammi zumtu ṭha kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa kan nunnak hi kan cawnpiak hram law kan tonmi harnak nih kan nunnak thilrit chungah maw Pathian muihnak chungah a chiah len sual lo nakhnga ding caah Bawipa kan bawm hram sawh ko tiah na sinah thla kan cam. Hi vawlei cung caan tawite kan nun chungah nangmah na caah zumh awk tlak tein Pathian kan nun khawh nakhnga ding caah le hrem thukpi thla in zumhnak fek in a nung khomi zumtu ṭha kan si khawh nakhnga ding caah maw Pathian kan umnak hmun le ma kan sining cio cungah thluachuahnak kan pe in lam kan hrui hram sawh ko ti na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Tuan caan zongah na Bible chung i bia na kan chimmi kan caah a ṭha deuhmi na khuakhannak kannih kan ca na kan timhtuahpiakmi na thil tining kha Pathian kannih vialte hmunkhat te ah kan i ruah ṭhan cang lai. Kan nunnak kan sining na kut chungah kan in ap i a nungmi Pathian na bia a nun bantukin a thei a ngaitu a chimtu kan nunnak dihlak chungah Pathian rian run ṭuan ṭhan rih law ru le hliah tiang a phanmi ṭhawnnak a ngei i nunnak a cheu khotu na ṭhawnnak na bia cu Pathian pumpak cio a thei a ngai hnga dingmi nunnak dihlak cungah Pathian a thar in run i phuang hram law cuticun Bawipa nangmah ah hnangamnak a hmumi zumtu kan siter hram ko ti na sinah thla kan cam. Nangmah ah lunglawmhnak a hmu i nangmah ah kan zeizong vialte kan nunnak sullam a thar in aa hmu ṭhan khomi kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa run kan bawm hram ko ti na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Hi ti bantukin sunglawi tein maw Pathian na dawtnak na thawngṭha bia aupi khawhnak i hrawm khawhnak theih khawhnak caan ṭha damnak ṭhawnnak na kan pekmi cung zongah na cungah kan lung. lung a lawm. Maw Pathian na bia hi kan theih sawsawh lawng si loin kan i nunpi khawh nakhnga ding chung zongah na bia nawl ngaih duhnak lungthin kan ngeih khawh nakhnga ding ca zongah Bawipa run kan bawm hram. Hi vawlei cung i tukforhnak a simi kan taksa nih a duhmi ṭhatlonak zeizong vialte hna hi kan minung sinak in kan tei khawh lo bantukin na ṭhawnnak na thiang thlarau kha Pathian pumpak cio kan cungah run thlah hram law cu nih cun ṭhawnnak a kan pek ṭhan i nangmah duhnak sining chungah a nung khomi zumtu ṭha kan si khawh nakhnga ding caah Pathian na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Ngaihchia lungkue lungrethei khuaruahhar vansan i ummi hna pumpak cio an nunnak dihlak cung zongah Bawipa nangmah ruahchannak a ngei dihtu zeizong vialte nunnak sining a thleng khotu Bawipa a ṭha bikin kan ca khua a khangtu Bawipa na sinak kha hngalhter hram hna law nangmah ṭhawnnak hmu ṭhan in teinak a hmumi an si cio khawh nakhnga ding caan na sinah thla kan cam. Damlo mi hna zong nih maw Pathian an tuar inmi harnak le zawtfahnak chungin nangmah sin a rami hnangamnak a thar in an hmuh ṭhan khawh nakhnga ding ca le ruahchannak thar an nunnak chungah na pek ṭhan nakhnga ding ca zongah thla kan cam. Tuan caan bantukin caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi cungah kan lung a lawm. Kan nunnak kan caan sining zeizong vialte na kut chung kan in pek. Hmailei zongah hiti bantukin caan ṭha kan hmuh ṭhan khawh nakhnga ding caah kan zaangfah hram ko tiin kan nunnak kan sining kan zeizong vialte na kut chung ap ṭhan in khamtu Bawi Khrih Bawi thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Zan caan ah kan zapi te Pathian bia ruahṭi dingin kan thimmi cu kan chim cang bantukin a ṭha deuhmi Bawipa khuakhannak timi Jeremiah a ngan 29 a hme 11 in 14 nak zawn in khan hmunkhat te ah kan rak zohṭi hna lai ti kha sawm kan duh hna. Bible ca nan ken cio lai, nan ngei ko lai ti ka ruah i nan Bible ca Jeremiah a ngan 29 a hme pahra in khan nan rak kau nak lai kan sawm hna. Jeremiah 29 pahra in 11 tiang ka rak rel lai. Mah hihi Bawipa chimmi bia cu a si. Babilon chungah hin kum 70 kha a tlin tikah nan bia kan lakpiak ṭhan hna lai i thil ṭha nan cungah ka tlunter lai i bia kaa kammi kha ka tlinter lai. Hi hmun ah hin kan kirpi ṭhan hna lai. Nan ca i kaa tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh, tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin thluachuahnak a si lai i nan hnu i a nung a rung um ding tefa tampi kong a si lai. Nan ca i kaa tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh, tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin thluachuahnak a si lai i nan hnu i a um ding tefa tampi kong a si lai. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Jeremiah ngan 29 a hme pahra hleikhatnak hi a lar ngaimi vawleicung kakip nih uar bikmi Baibal caang pakhat a si ti kha chim u law kan palh lai lo. Zei ruangah ti ahcun hi Baibal ca hi kan chim tikah a chimtu zong nih uar tuk a si a theitu zong nih hi Baibal ca hi chim tikah uar khunmi Baibal ca a si. Motorka bambastika ti bantuk hna an ta an tar i nan cai kaa timmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh vanchiatnak si loin thluachuahnak a si lai ti kha hopo nih uar ciomi aupi ciomi cu a si ti kha kan hmuhmi cu a si. Sihmanhsehlaw hika hmun ah hin hi Baibal ca nih a chimmi hi nihin ni kan ni kan ca hin tah zeidah a si ti kha hlan lio i Jeremiah a chen lio i a bia a ngaimi hna Judah Israel mi hna an nunnak an sining kan zoh hmasa lo a si ahcun kan ca sullam kan i lakmi kha i palh khawh a si ti kha ralrin ding a biapi tukmi hika hmun ah hun langhter ka duhmi cu a si. Jeremiah nih a chimmi hi nan ca kaa tinhmi cu keimah lawng nih ka hngalh vanchiatnak si loin thluachuahnak a si lai tiah a timi hi sullam pakhat te lawng a um tiah Baibal thiam hna nih an timi cu a si. Cucu zeidah a si tiah cun Jeremiah 29 hi aho sin ah dah a ṭialmi a si tiah cun Babylon ah sal a tangmi hna sinah kuatmi ca a si. Jeremiah nih sal tangmi kha ca a kuat hna tiah Baibal ca tlangtar ah a kan tarpiakmi bantuk kha a si. Cucu zei ruangah sal an tan ti ahcun Pathian bia an ngaih lo ruangah a chimmi ningin an nun duh lo ruangah khan sal an tang i Pathian nih dan a tat hna caah sal a tangmi hna an si tikah kan philh lo dingah biapi tukmi langhter ka duh. Cu mi hna sinah cun Jeremiah nih ca hi kuatmi hna cu a si. I a chimmi hna cu kum 70 a tlin tikah hin kan lak ṭhan hna lai tiah a ti. Kum 70 a tlin hlan chung vialte cu Babylon ah khan sel nan tang ko lai i cuka cun mi sel nan ṭuan ko lai natein kum 70 hnu ah hin kan lak ṭhan hna lai, kan philh hna lo ti kha Bawipa nih a chimmi cu a si. Jeremiah ngan 25 nak kha fiang deuh in kan hmuh thiam khawh nakhnga ding ca vun zoh hna usih law. Jeremiah 25 nak zeidah kan hmu tiah cun Babylon nih kum 70 a ṭhio hna lai ti kha Jeremiah nih a chim. Hika hmun ah a chimmi cu caang thumnak in khan ka rak rel lai. Amon fapa Josiah Judah siangpahrang a bawinak kum 13 ri in atu tiang kum 20 le kum thum chung Bawipa bia cu ka sinah a ra lengmang i nan sinah thlah lo tein ka chim lengmang ve. Sihmanhsehlaw nan ngai lo. Bawipa nih thlah lo tein a sal hna, a profet hna kha nan sinah a rak thlah lengmang ko hna nain nannih nih a ngaih zong nan ngai lo, ngaih duhnak zong zeihmanh nan langhter lo. Nannih nih lam ṭhalo nan zulhmi le ṭhatlonak nan tuahmi kha nan mertak ahcun nan pupa hna sin le nanmah sinah Bawipa nih aan pekmi ram ah hin zungzal in nan um lai. Pathian dang kha nan biak hna lo i an rian nan ṭuan hna lo i nan biak fawn hna lo i nan kut sermi siasal in ka thin zong nan ka phawh fawn lo ahcun nan cungah harnak ka tuah lai lo. Sihmanhsehlaw ka bia nan ngaih lo, nan kut in nan kut nih a sermi siasal kha ka thin nan ka phawhter, na kan siasal khan ka thin nan ka phawh. Cucaah nanmah lila nih nanmah cungah harnak nan i tlunter, tiah Bawipa nih a ti ti kha hika hmun ah kan hmuhmi cu a si. Jeremiah nih a chimmi hna cu Josiah timi siangpahrang a bawi a hram thawk in kum 13 ri atu tiang hi kum 20 le kum thum chung Bawipa bia cu ka sinah a ra zungzal i tiah ti. Nan sualnak ṭhatlonak kha mertak hna u, siasal nan biakmi kha kaltak hna u, ka sinah ra kir u ti kha chim lengmang nan si. Profet dangdang zong tampi thla an si, an chimmi bia zong nan ngai lo, an bia ngaih zong nan i tim lo ti kha chimmi hna cu a si. Hihi nan tuah lengmang a si ahcun nanmah le nanmah nan cungah harnak nan i tlunter a si ti kha Jeremiah nih kum 20 le kum thum chung tiah a aupimi, a chimh lengmangmi hna cu a si ti kha kan hmuhmi cu a si. Israel mi hna nih an ngai maw tiah cun an ngai lo. Caang riatnak a ngan 25 chungah kan hmuhmi cu cucaah ka bia khan nan ngaih duh lo caah chaklei miphun vialte kha ka cah hna lai tiah ralkapbu bawipa nih a ti. Ka sal Nebuchadnezzar Babylon siangpahrang kha ka cah fawn lai. Hi ram chung i a ummi hna le a pawngkam i miphun vialte hna doh awkah ka ratpi hna lai i ka hrawh cikcek hna lai tiah Bawipa nih a timi kha kan hmuh. Kum 70 caang 11nak ah kum 70 chung hi ram hin ningzahnak le tuksapur in a um lai i miphun hna nih Babylon siangpahrang cu an rianh lai ti kha Jeremiah nih ṭha tein fiang tein ralṭha tein a chimh zungzalmi hna a si natein an ngai maw ti cun an ngai lo ti kha kan hmuhmi hna cu a si. Cu an ngaih lo ruangah cun Bawipa bia ning bantukin Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar tiah kan theih zungzalmi minthang tuk pakhat a simi siangpahrang kha Bawipa Pathian nih a hman i Judah miphun vialte hna kha sal ah a tlaih hna i minung tampi sal tlaihmi hna kha siangpahrang le amah a mitṭhi milang le siangpahrang a nu le a dang pawl vialte hna zong kha minung tampi kha Babylon ah kalpi hna ti kha kan hmuhmi cu a si. Cu mi hna sinah cun Jeremiah nih ca kuatmi hna cu a si. Zei ruangah ca a kuat hna ti kha kan zoh lai. Ca a kuat hna tikah a kuatnak hna a ruang cu Babylon ah sal an va phak tikah Israel ram ah Judah ram ah sal a tangmi hna kha sal a tang lo i a um rihmi hna Judah miphun tampi an um ve rih. An siangpahrang le a dang pawl an kalpi hna i Zedekiah timi siangpahrang pakhat kha an chiah tak i cu tikah cun Babylon a phanmi hna sinah khan profet hna, an mithi milang hna le Pathian bia phuangmi hna tiah timi hna minung tampi an um ve ti kha kan hmuh. Cu mi hna nih an chimmi hna cu Babylon i sal kan tan hi kum hnih lawng a rau lai. Kum hnih a tlin in hin kan chuak lai i Israel kan ram Judah ram ah kan kir ṭhan lai ti kha an aupimi cu a si. Jeremiah nih a chimmi hna cu hi profet mi hna nih an aupimi bia hi Bawipa sinin a rami a si lo. Bawipa sin a rami bia cu kum 70 chung nan um lai. Cuka hmun ah cun sal nan si lai. Nupi va ngei ko u, fa va ngei u, nan, nan fale kha nupi ṭhit piak hna u, nan fanu le kha va ngeihter hna u, fa ngei u, inn ngei u, lo va tuah u, cuticun khua va sa u ti kha Jeremiah nih a chimhmi hna cu a si. A chimmi cu an ngai ṭhiam maw ti cu an ngai lo. Bawipa sinin a rami bia hi nin ni caan zong ah hin ngaih ding ah kan duh lo ding ah a ruang kan ca tam deuh kan i chim khawhmi tampi a um ve ti kha kan philh lo dingmi cu um. Zei ruangah tiah cun Bawipa sinin a ra lomi bia ngaih kha kan ca hlawknak a kan pe deuhmi thil tampi um ti kha kan hmuh. Judah mi hna Babylon nih kum 70 sel nan tang lai tiah Jeremiah nih a timi nakin cun kum hnih lawng sel nan tang lai nan luat lai tiah profet deu Pathian sinin a ra lomi bia a phuangmi hna bia ngaih cu a nuam deuh, a fawi deuh fawn ti kha kan hmuhmi cu a si. Jeremiah nih a chimmi hna cu hi mi hna hi Bawipa sinin rami bia a si lo ti kha Jeremiah nih a aupimi bia cu si ti kha kan philh lo ding cu vun chim ka duh. Hika hmun ah pakhatnak ah langhter ka duhmi cu Jeremiah nih ca a kuatmi hna hi nan caah kaa tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh. Vanchiatnak si loin thluachuahnak a si lai tiah a timi hi kum 70 chung cu seltannak chungah nan um rih ko lai nain kum 70 a tlin tikah hin Bawipa nih an lak ṭhan hna lai i an luatter ṭhan hna lai. Nan ca ruahchannak hi Bawipa thawngin a um ko ti kha a hngalhtermi hna cu a si. Kan ca vanchiatnak si loin thluachuahnak lawng a simi Bawipa nih kan ca a ṭha deuh ah a tinhmi khuakhannak hi khoika chung dah hmuh khawh a si tiah cun amah Bawipa bia chungah a si lo ahcun amah Bawipa chungah na umnak lawngin cucu tlinh khawhmi nun a si. Mi zakip ca a si lo. Pathian a zum lomi hna, zumtu a si lomi hna ca hi biakamnak hi a si lo. Bawipa bia theih sawsawh khawhnak tiang lawng zong si lo cu theihmi bia i nunpi i Bawipa he a nung ṭimi nunnak sining lawng nih kan cu luatnak kum 70 ah nunnak hmuh khawhnak cu a si ti kha kan philh lo dingmi cu a si. Hika hmun ah Jeremiah nih aupimi hi a popular lomi mizapi nih uar lomi kum 70 chung sel nan tang lai timi a si. Zeiruangah Kum hnih chungah nan luat lai tiah a aupimi hna profet hna nih an i zuammi cu Babylon chungah kan um lai kum hnih chung hi zeihmanh kan tuah hau lo kan duh paoh in kan um lai i Babylon siangpahrang hi kan doh lai kan chuak lai ti kha a timi hna an ti. Sihmanhsehlaw Jeremiah nih cun cutin um hlah u siangpahrang kha a rian ṭuan u zumh awk tlak tein nung u nan nunnak kha i sersiam u kum 70 chung nan a tlin tikah hin Bawipa nih an chuah hna lai ti kha aupimi cu a si ve. Nini caan ah hin Laimi zong nih kan miphun kan dawtnak kongkau zongah siseh, Pathian kan dawtnak kong zongah hin caan tampi ah harnak chungin vanchiatnak in thluachuahnak kha direct in nikhat te ah tuzan ah zan khua dei thaizing ah thluachuahnak hmuh colh hi a si lo. A rang tein hmuh khawhmi thil a si lo. Bawipa cu rian a ṭuan tikah amah nih aa timhmi a timing le a kal ning tein a ṭuan i minung nih hnawh awk a ṭha lo. Cu Bawipa nih a ṭuanmi sining chungah cun nun thiam kha ni caan ah kan herhmi cu a si ti kha kan philh lo dingah sawm le thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Ramdang ah sel ta nih miphun dang hna ukmi sel sinak in cun mah tein doh i dir khawh cu a ṭha deuh tiah aupimi minung tampi an um ve ko. Laimi kanmah kan contact in kan chim a si ahcun Laimi nih kanmah tein kan i uk khawh nakhnga ding caah Kawl cozah va doh lennak sa in anmah sinah rian va ṭuan i anmah he rian ṭuan ṭi kan miphun sersiam ṭi khawh hi a ṭha deuh tiah a aupimi hna kan pale cheukhat pawl mah hna kha kan uar lo ngaimi ah kan ruah ko hna lai. Cu bantuk cu Jeremiah cu a si. Sihmanhsehlaw kan philh lo dingah biapi tukmi cu kan aupimi hi mi zapi nih duh le duhlonak sa in Bawipa sinin a si maw timi kha cucu kan miphun ca zongah teinak luatnak petu cu a si ti kha kan philh lo dingah hika hmun ah vun langhter ka duh. Cu bantukin cun kum 70 chung Ramdang chungah um lio caan zongah nunnak i sersiamnak in Bawipa duhnak sining chungah nunnak nih nunnak khan luatnak hmuh ṭhan khawhnak kha a um ko ti kha hika hmun ah kan philh lo dingah hun langhter ka duhmi cu a si. Jeremiah nih hi kong a chim tikah a bia an ngaih duh lo dak a ruang Israel mi hna Judah mi hna nih an i ngaihmi kha thil tampi um ve ti kha hika hmun ah hun langhter ka duh. A chimmi cu Jeremiah nih hi sal tannak chungin nan luat khawhnak hnga ding ca cun thil pakhat damnak si pakhat a um tiah a ti. Si a chimmi hna damnak tiah a chimmi hna si cu Bawipa sinah i mer u Babylon siangpahrang kha a rian ṭuan u ti kha a chimmi hna cu a si. Bawipa sinah i mer u Babylon siangpahrang kha a rian ṭuan u doh hlah u ti khi a sullam cu a si. Bawipa sinah i mer i a kan uktu kan siangpahrang a kan hruaitu upa hna an sinah rianṭuan khawh kha Jeremiah nih a fialmi hna cu a si. Mi tampi nih cucu an duh lo i an cohlan khawh lomi cu a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in cun Jeremiah nih aa fian tukmi a nunnak chungah aa fianmi cu Josiah timi siangpahrang a phak tikah Judah ram ah biaknak kha an kaltak i Pathian duhnak kaltak in siasal biaknak kha an rak um i caan tampi chungah an rak um hnuah Josiah nih biakinn a thenh tikah biakinn chungah phungbia cauk hna an hmuh ṭhan tikah Josiah nih an ram kha a vun sersiam i reform a tuah tikah cu nih cun Jeremiah a nunnak chungah i hninh khawh loin fiannak a pekmi cu Pathian nawlbia hi ngaih loin um pengnak nih cun miphun hi rawhnak chungah a phakter khawh ko ti kha a fianhmi cu a si. Bawipa nawlbia hi i nunpinak le zulnak lawnglawng nih hin miphun hi hnangamnak, nunnak sersiamnak, miphun tlunmernak timi hi a pek khawh ti kha Jeremiah nih a aupimi cu a si. Amah chen lio ah Judah mi hna nih khua an ruah ning le an hmuh ning ahcun hitin an Jerusalem biakinn pi a um tikah hin Jerusalem biakinn a ummi hi Bawipa nih a kan umpinak hmelchunhnak a si. Pathian nih thimmi kan si caah hi biakinn a um chung paoh cu zeitik hmanh ah kan miphun hi a rawk lai lo ti an ruah. Jeremiah nih timi hna cu hi biakinn hi a um ko zongah Bawipa a nawlbia nan nunpi lo nan ngaih lo a si si ahcun nan rawk ṭhiamṭhiam ko lai tiah a ti hna. A pahnihnak ah Judah mi nih an i ruahmi cu David kha Pathian nih bia a kam i amah David miphun chungin siangpahrang a pennak cu zungzal a hmun lai a ti caah kan duh paoh in kan um lai Bawipa nawlbia kan ngaih lo zongah hin Pathian a thim a kan bia a kan kammi hi a rawk lai lo ti an ruah. Abraham bia kammi zong kha cu bantuk cu a si ti an ruah i ruahnak tiang lawng a ṭhami ruahnak lungthin a kawngmi wada ngeihnak tiang lawng hi Bawipa rianṭuannak Bawipa sinin a rami bia a si lo. Ruahchannak kan pemi cu Bawipa aa hngatmi amah a nunnak a sining aa bochan i Bawipa nawlbia a ngaimi nunnak ngeihnak lawng in hin cucu nunnak sining chungah himnak a kan pe khotu a si tikah Jeremiah nih a kan chimhmi cu a si. Nini caan zong ah hin Laimi tampi hna nih biakinn ṭhaṭha kan ngei lai i kan miphun hi zeitik hmanh ah a rawk lai lo tiah ruah i Bawipa nawlbia kan nunpi lo a si si ahcun kan rawk ṭhiamṭhiam ko lai ti hi Jeremiah nih a kan chimhmi cu a si. Zeitluk hmanh in biakinn ṭha va ngei u sih. Bawipa nawlbia kan nunpi lo i Bawipa kan ṭihzah lo a si si ahcun kan rawk ṭhiamṭhiam ko lai ti hi Jeremiah nih a kan chimhmi nunning cu a si. Cucaah cun nini caan ah nan caah vanchiatnak siloin thluachuahnak a si tiah a timi Bawipa lawnglawng nih a hngalhmi aa tinhmi thil hi zeidah a si tiah cun cu vialte thil sining biakinn kan ngei lai hi biakinn hi Bawipa nih umpinak hmelchunnak a si ti a Bawipa a kaltakmi nunnak a ngeimi hna kha ralrin pek an si lengmang ko natein Pathian bia an nunnak ah theihter an si lengmang ko natein a ngai duh lo i a chimmi a nunpi lomi hna kha an si ti kha kan hmuhmi cu cu mi hna cu sel an tang taktak ti kha kan hmuhmi cu a si. Salai show pakhat te kha van zoh ta hna usih law pakhat a vun changtu te kha. Next. Okay. Maka kha van zoh law BC 722 lio ah hin Samaria ti nih hin Samaria Israel pennak chaklei pennak timi hi cucu Assyria timi siangpahrang nih a rak lak. Cu hnu ah cun a hun ṭum thluahmah i Josiah te kan chimmi pawl hi 640 hrawng ah siangpahrang Judah ah ram ah a ummi siangpahrang a si. Hika hmun ah kan lungpiannak ah tawi tein chim ka duhmi cu Israel ram pennak hi chaklei pennak le thlanglei pennak tiah aa ṭhen i chaklei kha Israel pennak tiah an ti, thlanglei kha Judah pennak tiah an ti. An khualipi cu Jerusalem a si. Cucu a si Josiah siangpahrang a si lio caan ah hin Jeremiah cu cu ahcun prophet a si cang i Pathian bia aupi cuahmah cangmi a si ti kha kan hmuh khawh. Cucaah cun a ngan 25 Jeremiah kan relmi zong kha hi vialte nan ngeih lo a si ahcun Babylon ah sal nan tang lai tiah chimh lengmang an sinak kong kha hika hmun ah hmuh khawhmi cu a si. Cuticun BC 598 ah hin Jerusalem kha Babylon nih a rak tuk i sel minung tampi kha sel ah an kalpi hna. Cu sel an kalpimi hna Nebuchadnezzar siangpahrang nih sel ah a tlaihmi hna sinah khan Jeremiah nih ca a kuatmi hna kha a ngan 29 kha hi kong hi a si. Cu lio ah cun an khualipi a simi Jerusalem kha a rawk rih lo. A cheukhat minung lawng kha sel ah kalpi an si ti kha kan hmuh. Jeremiah nih hi lio a chimmi hna cu Bawipa bia kha ngai ko u, amah sinah i mer u, Babylon nih siangpahrang a simi Nebuchadnezzar kha a rian va ṭuan ko u, zumh awk tlak tein va nung u, kum 70 a tlin tikah hin Jerusalem ah nan kir ṭhan lai tiah a timi hna cu a si. Jerusalem ah a tangmi hna, Babylon ah sel ah kalpi a si lomi hna a cheukhat nih cucu zeitindah an ruah ti ahcun Babylon nih kalpimi sal hna pawl hi Bawipa nawlbia ngai lomi deuh an si, kannih hi a bia ngai deuhmi kan si, kan zeihmanh a poi lo ti an um ṭhiamṭhiam rih. Asinain 587 BC a phak tikah Jerusalem kha an biakinn zong an hrawh dih i an kulhnak vanpang zong an phur dih cikcek hnuah cuticun Jerusalem Judah pennak timi kha a tlau ti kha tuanbia kan hmuhmi hna cu a si. A donghnak hnu ah khan Babylon pennak kha Persian pennak nih a hun tei tikah Persian siangpahrang a simi Cyrus nih khan Babylon nih sal a tangmi hna pawl kha a kirter hna ti kha kan hmuhmi cu a si. Hika hmun ah zeidah langhter ka duh ti ahcun Jerusalem mi sal ah Jerusalem biakinn kan ngeih ruangah biakinn hi Pathian umpinak a si ti an rak ruah lengmang mi kha Jeremiah nih a chim ning bantuk tein a rawk dih taktak ti kha kan hmuhmi cu a si. Cucu hika hmun ah hin Bible a tuanbia a hnulei tuanbia kha langhter duhmi cu a si. Cucaah cun Jeremiah nih hi kong aupi tikah hin a chimhmi hna cu Bawipa bia kha nan ngaih lo a si ahcun nan rawk ko lai. Amah nawlbia ngai loin nan duh ning in nan um peng ahcun zeitluk hmanh in biakinn ṭhaṭha va ngeih zongah rawh a si ko ti kha Jeremiah nih a kan chimhmi cu a si ti kha hika hmun ah hun langhter duhmi cu a si. Jeremiah ngan 26 in 29 chungah hin thil pathum hika hmun ah tawi tein vun langhter ka duh. Pakhatnak ah aho bia hi dah Bawipa sin a rami bia a si ti kha thleidan khawh a hau. Profet tampi hna nih kum hnih lawng nan um lai i Jerusalem ah kirpi ṭhan nan si lai ti an aupi lio ah Jeremiah amah pakhat lawng nih kum 70 chung nan um lai ti aupi ve. Mi zapi nih duh deuhmi cu kum hnih lawng um kha a si natein Bawipa sinin a rami bia a sinak cu Jeremiah nih a chimmi bia kha a si i cucu a tlingmi bia kha a si ti kha kan hmuhmi cu a si. Nini caan zong ah hin aho hi dah Bawipa sinin a rami bia a chimmi a si ti kha zumtu hna zong nih thleidan thiam kan hau. Zapi nih an zulhmi lam paoh hi a hmaanmi a si lo. Zapi nih uarmi paoh hi a hmaanmi a si lo ti kha pakhatnak ah langhter duhmi cu a si. Pahnihnak, a kawngmi wa dah tiah kan ti lai. A ṭha lei kap in thil va hmuh khawh kha Pathian bia a si lo. Kum hnih lawng nan um lai i nan luat ṭhan lai. Ral kha do u, siangpahrang kha Nebuchadnezzar kha do u ti cu a ṭha ngaimi thil a lo ko natein Bawipa bia a si lo. Ruahchannak kan timi cu Bawipa duhnak chungah hmuh a si. Kanmah nih kan serchammi ṭhatnak lei kap in thil kan hmuh khawhnak chungah hin Pathian nih pekmi ruahchannak a um lo ti kha hika hmun ah hun langhter ka duh. Pathumnak, Bawipa sinin a rami a si maw a si lo? Hi ka hngalhmi hi Bawipa nih a ka chimmi a si maw a si lo tiah lungtuai in kan um caan tampi um ko hna lai. Jeremiah a nunnak in a kan chimmi cu Bawipa sinin a rami bia a si maw si lo ti kha lungawṭawm in lungtuai in a um caan ah zeidah kan hmu tiah cun Bawipa sinah thla a cam i a sinah the word of the Lord came to him ti si. A sinah Bawipa bia cu a phan ti si. Cucu kan nunnak ah a biapi tukmi, kan i cawn dingmi, hi vawlei cungah lungawṭawmnak, lungtuinak vialte tei khawhnak cu kan sinah Bawipa bia cu a phan timi Jeremiah nih a tonmi thil kha kan nunnak ah kan langhter dingah cucu hika hmun ah hun chim chih ka duhmi cu a si. Jeremiah nih aupimi nunnak sining chungah a chimmi cu Judah hi a sualnak a palhnak kha a kaltak lo a si si ahcun a rawk hrimhrim lai. Bawipa nawlbia ngaihnak hi Pathian thimmi ka si tinak tiang lawng a si lo i Pathian thimmi sinak kha zumh awk tlak tein nunpinak kha i ngaih lo ahcun rawhnak a si ti kha Jeremiah nih Judah kong ah a chimmi cu a si. Hika hmun ah kan chim cang bantukin Jeremiah chungah kan philh lo dingah vun langhter ṭhan lengmang biapi mi cu Mirang nih cun the presence of the temple will not shield the people of Judah from God's judgment. Jerusalem biakinn a um ruangah khan Judah miphun hi rawhnak chungin an luat lai tinak a si lo. Cu nih cun a khamh hna lai lo tiah a ti. Israel kha lai saltannak chungah an um lai natein kum 70 hnu ah luatter an si ṭhan lai. Bawipa nih a philh hna maw tiah cun a philh hna lo, harnak chungah a chiah ko hna natein Bawipa nih hin sersiam ṭhannak ding ca zong khan bia a kamh ṭhiamṭhiam ko hna ti kha kan hmuh khawhmi cu a si. Hika hmun ah kan philh lo dingmi ah biapi tukmi cu kum 70 chung seltannak kha seltannak kha Bawipa dantatnak ruah a si natein Bawipa nih dan a tatmi hna zong a si natein Bawipa nih ruahchannak a pek ṭhiamṭhiammi hna cu hi hnu ah hin kan auh ṭhan hna lai i nan ka theih lai i kan khamh ṭhan hna lai, kan sersiam ṭhan hna lai tiah hika hmun ah Jeremiah nih a chimh chihmi hna cu a si ti kha kan philh lo ding ah hun chim ka duh. Cu bantuk cun zumtu nulepa le nau hna kan nunnak na nunnak chungah harnak lungkuainak nuam lonak ti bantuk a phunphun kan ton lai. Hi vawlei cungah hin harnak in luat khawh a si lo. Harnak kan tonmi sining chung zongah hin kan ca luat khawhnak hnga ding ca ruahchannak thar a kan pe khotu hi Bawipa chung lawnglawng ah a um, kanmah minung chungah a um lo ti kha dotkhatnak ah hika hmun ah hun langhter ka duhmi cu a si. PowerPoint pahnihnak kha vun zoh ta hna usih law. PowerPoint Isaiah kong tlawmpal te kan vun chim lai. Isaiah ngan 50 55 nak a hme pariatnak ah kan hmuhmi cu Bawipa nih ka ruahning cu nan ruahning a si lo, ka thil tining zong nan thil tining he aa khat lo. Van khi vawlei nakin a let tampi in a san deuh bantukin ka ruahning le ka thil tining zong nan ruahning le nan thil tining in nakin a let tampi in a sang deuh. Ka bia cu van in a rung tlami ruah le hawhra bantuk a si lai. Ruah le hawhra nih cun van ah kir ṭhan ti loin vawlei ah khan vawlei kha an hawnter i thlaici kha an khohter i an ṭhanter i thlaici tuhtu kha thlaici an pek hna lai i rawl eitu kha rawl an pek hna lai tiah a ti. Cu bantuk cun ka kaa in a chuakmi bia cu a si ve lai. Ka sinah a lawng in a kir ṭhan lai lo. Tuah seh ti ka fialmi kha a tlolh lai lo i ka thlah hnawhchan thil kha thil ah khan a tlam a tling lai tiah Bible ca nih a kan chimh. Isaiah hi dot hnih in Bible thiammi hna nih an ṭhen i a ngan pakhat in 39 kha dot khatnak a si. A ngan 40 in 66 nak kha dot hnihnak a si. Atu a ngan 55 hi dot hnihnak ah ummi a si. Bible fimthiammi hna nih an chimmi cu hi a ngan 40 le 60 le karlak bia cu Pathian sinin a rami thawngṭha hnemhnak thawngṭha a si tiah an ti. Aho pawl kha dah a hnemh hna tiah cun harnak nunnak harnak ruangah lungretheihnak a tongmi hna caah hnemhnak le ruahchannak bia a si tiah an ti. A pahnihnak ah cun Bawipa nih a ka philh cang tiah a ruahmi hna caah khan hi bia hi chim a si an caah ruahchannak a pemi le hnemhnak bia a si ti kha Bible nih a kan chimmi cu a si. Cucaah cun Isaiah ngan 55 cu kan ca ruahchannak nunnak thawngṭha bia a si ti kha kan philh lo ding a si. Zei ruangah hi vawlei nunnak harnak ruangah lungrethei khuaruahhar vansang in a ummi hna le Bawipa nih a ka philh cang tiah a ruatmi hna caah hi bia hi a si tiah a ti. Nini caan ah hin Bawipa nih a ka philh cang tiah a ruatmi u le nau tampi nan um cio ko hna lai ti ka ruat. Caan tampi cun kan nunnak hi muihnak chung mi zeidah kan tuah lai ti kan hngal lo lio caan zong ah hin kan ca a ṭha bik in khua kan khan piaktu Bawipa umnak kha hi Baibal bia nih a kan chimhmi cu a si. A dang PowerPoint kha vun kal ta sual number 4. Number 5 kha kal ko sih. Sau sual lai ca. PowerPoint number 5 kha na hmu kho dik maw? A vun changtu deuh boy. Okay. Rak ka kawl u tiah Pathian nih a ti tikah hin ngaihthiamnak kha kawl u tiah a ngan 55 nak kha a tawinak in kan vun chim lai. Kawl tiah timi hi Bawipa nawl ngaimi zultu taktak sinak hmelchunhnak a si tiah Baibal ca chungah a kan hmuhsakmi cu a si. Cucu chanrelnak a ngan chanrelnak pahnihnak a ngan 14 a ngan a ngan 12 a hme 14 cun a ngan 14 a hme pali a ngan 15 chungah khan kan hmu i Bawipa kawl tiah Baibal nih a chim tikah hin Bawipa Jesuh Khrih Bawipa Pathian nih zultu taktak kan sinak hmelchunhnak khi a si tinak cu a si. Jeremiah ngan 29 chung zongah kan chimmi cu nan lungthin dihlak in nan ka kawl tikah keimah cu nan ka hmuh lai tiah a ti. Phungtluk bia chung zongah nangmah ruahnak kha i bochan loin na lungthin dihlak in Bawipa kha i bochan law tiah timi cu cucu a si. Lungthin dihlak in Bawipa kha nan kawl a si ahcun nan hmuh lai tiah a kan timi kha cucu hika hmun ah a si. Isaiah 65 me pakhat chung zongah kan hmuhmi cu ka mi hna thlacamnak le awkah timhcia tein ka rak um ko. Sihmanhsehlaw thla an cam lo. Ka hmu hna seh tiah timhcia tein ka rak um ko. Sihmanhsehlaw a kawl tim in an ka tim lo tiah a ti. Bawipa nih hin kan bia leh dingah timhcia tein um zungzal ko. Kanmah nih hin kan rak kawl lo a timh hrimhrim in kan i timh lo a sinak kong kha hi nih a kan chimhmi cu a si. Ca biapi ngaingaimi zeidah si ti ahcun Bawipa hi kan kawl tikah kan lungthin dihlak in kan lungthin tak in kan kawl i kan hmuh ding kha cucu a si ti kha hika hmun ah vun chim ka duhmi cu a si. Bawipa bia ngai duh loin Bawipa duhnak tuah duh loin a thinlung a hahtermi hna cu zeidah a si ti ahcun Pathian bia a ngaih duh lawng a si lo. Pathian nih a chimmi bia kha ngaih duh lo lawng si loin a theihmi zong kha tuah duh loin a nawl ngaih loin a nungmi hna kha an si ti kha Baibal nih a kan hmuhsakmi nun cu a si. Pumpak zong in nunnak chungah Bawipa bia a thei ko na tein a ngai lomi va si le Bawipa bia hrimhrim ngaih duh lomi si cu kan caah vanchiatnak a ngan bikmi cu a si. Zeitluk hmanh in kan ca ruahchannak kan pemi inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha thil ṭha ṭha cungah ruahchannak a ṭha tukmi nunnak sining chungah va um ko hmanh na law Bawipa bia kha nan kawl lo i nan kaltak a si si ahcun nan caah vanchiatnak a si ti kha Baibal ca nih a kan chimhmi cu a si ti kha hika hmun ah hi langhter duhmi cu a si. A donghnak bik ah PowerPoint donghnak bik kha vun zoh ta hna usih law number pariatnak Isaiah 55 a hme pariat le pakua ka ruahnak le ka thil tining cu nan thil tining he aa khat lo tiah a ti. Hika hmun ah biapi mi cu Bawipa minung kan sinak chungah hin kanmah nih a ṭha tiah kan rak ruahmi kan ziaza vialte kha kaltak hrim hi a herhmi cu a si. Kan ziaza ṭhalo vialte kaltak i Bawipa nih a ṭha a timi nunnak chungah kal a herhnak kong kha hika hmun ah langhter ka duh. Pahnihnak ah hika hmun langhter ka duhmi cu Pathian nih hin kanmah minung vawlei cung misual mi hna khamhnak hnga ding ca a timtuah piak a kan timtuah piakmi hi a ṭha bikmi thil kan hmuh khawh lomi thil cu a si ti kha hika hmun ah hun chim ṭhan duhmi cu a si. Hika hmun pathumnak a tang bik mirang kan ṭialmi chung i vun langhter duhmi cu Pathian hi duh awk a tlak lomi misual mi palh tuk a simi hna keimah nangmah bantuk hna a kan dawtnak le ngaihthiam awk a tlak lomi a kan ngaihthiam khawhnak le vel a kan ngeihnak hi cucu Pathian nih a tuahmi a ṭha deuhmi a khuakhannak a thil tinak cu a si ti kha kan philh lo dingah hun chim duhmi cu a si. Hi vawlei cungah hin khuaruahhar thil tampi an cu vialte chung lakah a sunglawi bikmi cu Pathian nih a kan dawtnak velngeihnak hi a si. Zei ruangah Kan sual kan palh ko lio ah Pathian nih vel a kan ngei, a kan dawt ṭhiamṭhiam ko mi a vel ngeihnak cu cu a sunglawi tukmi a si. Vikhat ah professor pawl bia an i ruai thesis ṭial ding ah PhD a kaimi hna nih thesis ṭial ding ah hin zei topic hi dah ṭial hna selaw ṭial lo bikmi a um hnga ti kha an i ceih i an chim kho lo ti si. Cu lio ah cun Albert Einstein kha an sinah va phan ve a chimhmi hna cu vawlei cungah ahohmanh nih research an tuah rih lo i PhD zongah lehla research tuah ding ah a thuk tukmi hngalh khawh lomi cu grace Pathian velngeihnak ti hi a si tiah a ti hna ti an ti. Dah chim ka duh te cun cu bantuk cun Pathian nih vel a kan ngeihnak cu a si ti kha hika hmun tawi vun langhter ka duh. Hi hmun ah Bible caan Isaiah nih a kan chimmi cu ka ruah ning cu nan ruah ning a si lo. Van cu vawlei nakin a san deuh, a let tampi in a san deuh bantukin ka thil ti ning cu nan ruah ning, nan thil ti ning nakin a let tampi in a sang deuh tiah a ti. Hika hmun ah kan tahchunh piakmi cu van le vawlei tiah kan tahchunh piakmi cu a si. Van le vawlei a ruah a let tampi a san bantukin Pathian ruahnak kan ca tuahmi a khuakhannak hi a let tampi in a sang ti kha kan hmuh. Hika hmun ah a chim rihmi cu ruah le hawhra zong hi van in a tlami an si ti kha kan hmuhmi cu a si. Hika hmun ah a nolh ṭhan lengmang mi cu cu ruah le hawhra cu vawlei ah an tlak tikah van ah an kir ti lo i vawlei kha an hnawnter i thlaici kha an kheuhter i thlaici a tuhmi ca thlaici a pek hna, rawl a eimi ca rawl a pek hna. Cu bantuk cun ka bia ka thlahmi keimah sinin a rami bia cu hi vawlei cungah hin ka timhmi thil kha tlinh loin a kir ti lo tiah Bawipa nih a chimmi cu a si. Hika hmun ah thazaang lak ding ah thazaang pek le chim ka duhmi zeidah a si ti cun van, ruah, hawhra timi hi cunglei in a rami lawngte an si. Cu nih a chimmi zeidah a si tiah cun kan nunnak chungah hin kan nunnak a kan sersiamtu, kan nunnak a hnonter i thlaici a kan ngeihter i thlaici bantukin midang ca zongah rawl a pe khotu nunnak a chuahnak cu Bawipa sinin a rami a bia cohlan i cu a bia nunnak nih a sersiammi, a bia nih a tunmermi, a bia nih a nunnak a ṭhithruaimi nunnak lawnglawng ah a si ti kha kan philh lo dingah thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Kanmah ruahnak ah a si lo. Bawipa nih khua kan khan piakmi hi kanmah nih a ṭha deuh tiah kan va chim khi a si. Tuan caan zongah tlang kan he tar tikah a ṭha deuhmi Bawipa khuakhannak ti khi kan chim na tein a ngaingai te cun a ṭha deuh timi cu minung nih kan chimmi kan lungpiannak hnga ding a va chimmi lawng khi a si. Bawipa nih khua a khanmi cu a zungzal in a ṭha bik a si zungzal. Zei ruangah? Amah sinin a rami a si. Zeitik caan paoh ah a tling i nunnak a sersiamtu a si ti kha kan philh lo ding ah vun chim duhmi cu a si. Cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau hna, tuan caan zongah hin kan nunnak hi zeitluk hmanh in ruahchannak a ngei lomi nunnak sining chungah um hmanh u sih. Israel mi hna bantukin lamhlatpi ah Babylon ah sel a tang i kum 70 chung a va um hnga dingmi va si ko hmanh u sih. Cuka chung zong ahcun Bawipa nih kan caah ruahchannak a kan timhtuah piakmi a um khawh ko bantukin ni ni caan ah na nunnak hi ruahchannak um ti lo, Bawipa nih a ka philh cang tiah na ruah lio caan zongah Bawipa bia kha vancung in na nunnak chungah ti le ruah le hawhra bantukin tlakter law na nunnak kha sersiamter law na nunnak kha hnonter law cuticun na nunnak ah thlaici bantukin na ṭhanter ve a si si ahcun na nunnak hi thei a par ṭhan lai, ruahchannak a ngei kho ko ti kha caan caan ah thazaang pek le chim duhmi cu a si. Kan nunnak chungah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak sehlaw a thei ngaitu vialte caah Bawipa caah zumh awk tlakmi zultu ṭha kan si khawh nakhnga ding caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tampi ka lung aa lawm. Thla kan cam ta lai. Dawtu Pathian Bawipa, caan caan ah hiti bantukin sunglawi tein na bia aupi khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi cungah na cungah lawmhnak bia kan chim. Kan sual kan palnak le calo Bawipa kan ngaithiam ṭhan. Kannih kan nunnak caan a kan timhtuah piakmi, a ṭha bikmi na kan timi khuakhan piaknak cungah hin a nung khomi zumtu ṭha kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa kan bawm law kan nunnak kan sersiam hram ko ti na sinah thla kan cam. Nangmah na bia nih a sersiam i na bia a nungmi, na bia a nunpi khotu kan si khawh nakhnga ding ca zongah kan bawm law kan zaangfah. Hmaizarh le zong caan ṭha kan hmuh ṭhan khawh nakhnga ding chungah lam kan hruai law kan umpi hram ko tiin na kan dawtnak cun lawmhnak bia kan chim. Khamtu Bawi Khrih Bawi thla kan cam Bawipa Pathian. Hmaizarh zongah zarhte zan ah hiti bantukin intuarnak le zumtu nun timi a donghnak bik kan chimnak caan si lai i cucu ahcun Khrihfabu tuanbia lei khelkap in kan zoh lai, church history lei nih zeitindah zumtu intuarnak he a nungmi hna an nunnak zeidah a si ti kha thazaang lak ṭi hna usih ti kha sawm kan duh hna. Hmaizarh zarhte zan suimilam 7 an tong ṭhan te hna lai. Tampi ka lung a lawm.